Papakonna bhumè nèka ghunong. Ilmu geografi sekarang sudah bisa menyatakan bahwa luar biasa Al-Quran bisa tahu bahwa gunung itu adalah paku bumi. Setelah diteliti secara ilmu geografi, ternyata ghunong sè monjuk kassa' konco' ngetthok, bhungkana atamen ka bâbâ, para rabu. Karena bâdâ pako, maka bhumè nèka stabil. Mangkèn zaman modern, para rabu, lambâ' ta' mungkin ghunong nèka èkoro'. Mangkèn ngangghuy ekskavator, èpaghemmet makè ghunongnga, Ka'. Bâtona èjhuwâl, èkala' èghâbây keramik, èkala' èghâbây semen. Akhèrra ghunong nèka èlang koncong. Pan èlang koncong, bhumè ta' stabil. Ketika bumi tidak stabil, maka banyak terjadi lindu. Ngartè lindu, ya? Dalam setengah bulan terakhir, sudah dua kali terjadi. Mulai ketika terjadi salah satu kejadian di Al-Khozini Buduran, nèka Sumenep bân bâri' nèka sudah dua kali terjadi gempa yang kecepatannya mencapai sè adâ'ân 6,5 skala Richter, sè budiyân 4,5 skala Richter. Mèlo bâri' lindu sampèyan? Aghuli kèya. Aghuli. Aghuli ka èrèng apa aghuli ka bâbâ? Bâbâ. Lindu, lindu. Wah, hahaha, ko. Sakejjhâ' lindu, sakejjhâ' lindu. Anapa sering terjadi gempa? Bumi sudah tidak stabil. Kenapa enggak stabil? Karena paku bumi mangkèn nèka èpondhut, para rabu. Zaman kona, zaman lambâ', dimma, Ka', bâdâ lindu? Dan ghulâ ghi' nyapo' zaman lambâ', mon emba' akantha lindu. Nèka kèng carètana ghulâ, kobhurân kassa' aobâ olo. Mon lambâ' aolo bâdâ, jâ biyasana pas olo bârâ'. Bi' apa rè, Bang? Bi' lindu, yâ. Nèka è Jurjan sè nèka, tao nèng kanto, bâdâ sè nèka jhughân, ghi. Bâdâ kobhurân ampo aobâ olo? Adâ'. Berarti karo compo' nèka berarti. Lo' nyapo', rèken ghulâ kabâdâ cè' towana bi'. Oh, nèka pelecehan nèka, ya. Ghulâ carèta ghulâ ghi' kènè' nèka pas nyambit ta' nyapo' nèka. Ghulâ nèka kalahiran taon 88, Pak. Taon 88 sè lahir. Dhâddhi ghulâ nèka mangkèn ghi' omor 17 taon. Ta' parcajâ. Dhâddhi ghulâ nèka bânnè kènè'-kènè', kèng ghi' kana' ghulâ nèka. Nèka ghellâ'-ghellâ', yâ. Dhâddhi lambâ' nèka orèng ghus-bhâghus apolong lakè' binè' lambâ' nèka haram, para rabu. Mangkèn adâ' haram nèka. Adâ' mangkèn adâ' haram. Mangkèn bilâ bisa andi' bhâkal, mon tellasan ta' èkonè'è bhâkal, nyanggu burung. Dhâddhi mangkèn nèka sè anè mon ta' ama'siyat, para rabu. Dhâddhi kapan bhâkal mangkèn nèka wah nyanggu halal. Wah èghuncèng ghân saarèyan, molaè kol 10 pagi, pas èpabâli kol 10 malem. Sapora dhân ghulâ ta' arosa ka tradisi ro'-sadhisa nèka èyatorè. Bhâkal manto ngalèlèng amaèn kon kal mattowa ketika tellasan èyatorè. Bhâkal binè' entar kon bhâkal lakè' èyatorè. Kèng carana torè pateppa'. Dhâddhi mon bhâkal lakè' entar, "Ka', Pa', ngènjhâma alè' è compo' bâdâ bhâlâ dâri jhâu terro onènga bhâkal ghulâ." Jâwâb embiyan, "Ghibâ, Cong. Jhâ' la biyasa." Bhâkal binè' entar kon bhâkal lakè' jhâ' la biyasa, ghibâ lo' pa-apa. Kèng dinana, yâ, kakè kallala molè ka adâ', dhâggi' bhâkal binè' ma' lè èterraghi bi' tarètanna dhi dinna'. Kan nyaman mon sanèka, Pa'. Dhâddhi pangalèlèng, tapè jhâ' paghunci ka bhâkalla. Bânnè pas èpanyèklak ka sè lakè', ru. Sampèyan mè' ta' kèr-pèkkèran. Jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Sè lakè' pènter, sakejjhâ' yâ, dim, ru. Apa tabâli' mangkèn, Pak? Tabâli' mangkèn. Kondisi zaman nèka mangkèn tabâli'. Secara ghâmpang saos, lambâ' nèka orèng sèyang alako, mon malem istirahat, mon malem ibadah. Bhender. Padahal lambâ' kalakowan nèka ghi' malarat, para rabu. Asaka' nèka lambâ' saarè palèng ollè pa' lokè'. Karna malarat nyèksa lambâ', bilbi tanang teppa' ka tana sè dhiyâ. Kèng sarat malarat ta' asaka' lambâ' nèka, para rabu, pala kol 5 èghibâ molè sapè rowa. Mon mangkèn, para rabu, ngaguwi-guwi. Jhân ghâmpang. Saarè ollè 10 lokè'. Koduna jhân ollè 10 lokè' saarè, ta' osa asaka' saarè. Satengnga arè bhâ mangkèn ampon ollè lèma lokè'. Bânnya'an bân lambâ' saarè satengnga arèna mangkèn. Jhâ' la ghâmpang. Koduna jhân nang-tennang. Bânnè jhân nang-tennang, pan bâdâ kuwik. Jhâ' makè sèng malem apa asaka' mangkèn. Èdurjân, èdurjân. Mon è kanto ghulâ ta' ngoca' polana sè adâ'ân. Bâ iyâ kan dibâdâ ka adâ' jhâ' ghulâ pelosok, ka' ghulâ kan Bangladesh. Bangkalan Desa. Bhâkan paloso' ghulâ, jhâ' ghilâ maèr ghilâ jhâ' ghulâ sajjhâm, jhâ' 14 kilo sè maso' ghulâ. Paloso', ghulâ Bhângkalan palèng bhuntèmor ghulâ nèka. Palèng nyellet ilem ghunong roma ghulâ. Kèng sampèyan ta' kèra parcajâ mon kabâlâ orèng ghunong, polana mowa ghulâ orèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo campur la karmo. Kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè man lambâ' nèka para rabu, orèng adhâ'âr è dhâlem roma. Adhâ'âr è dhâlem roma lambâ'. Ghâlânon. Mon èbuwâng, èbuwâng kalowar, kan? Mon nèkanè hajhât kan ka tengnga talon lambâ'. Èngghi. Adhâ'âr è roma mon nèkanè hajhât ka tengnga talon. Jhâ' ta' andi' WC lambâ' kan. Nyapo' ghulâ. Zaman ghi' adâ' WC, mon kè' tabu' nèngkong ka tengnga tebbhâr. Kapan nèngkong pè cocok lalang di bâbâ. Nah, bilang èngghi lambâ' kan. Kan èngghi jhâ' nyapo' ghulâ. Makana mon bâgiyân po-seppo nèka ghâlânon, mangkèn mon èghibâ umroh ka Mekkah, makè WC toju', nèngkong bâkto. Bâdâi. Mè' cap sandal kèng nèngkong. Iyâ, dong. Ajâ WC toju', tè pora la. Mon ta' satèya kadâ'â. Engko' kèng lo' metto, dong, mon toju'. Bâdâ kok. Lambâ' nèka adhâ'âr è roma, mon èbuwâng, èbuwâng mangkèn nèka. Ku ta' mon adhâ'âr, adhâ'âr è lowar mangkèn. Bân èbuwâng, èbuwâng ghâlem kamar mangkèn. Bhender. Mangkèn nèka mon adhâ'âr, adhâ'âr è ghâlis. Adhâ'âr è namèra. Bân kè' tabu'. Cè' è dhâlem kamar bâdâ jeddhing mangkèn. Kejjhâ' bânta-bânding sampèyan. Hah? Jhâu, jhâu. Lambâ' la kè' binè' nèka, makè la patang lebur. Palèng ngepol, ghulâ ghi' nyapo' rat-soratan. Yâ pon mon sadâ'ân polè, dâ' apa-apa. Arapa, Bu? Ini kata kamu nyekok. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ lambâ' nèka kan ngarokèng palèng ngepol rat-soratan. Ghulâ ghi' nyapo', zaman rat-soratan ghi' nyapo'. Dhâddhi lambâ' makè la car-pacaran ta' dusa jhâ' karo sorat. Satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya deh ya. Lah, Ibu diberi bacaan. 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat surat ini harus dibalas. Pahèlèmpet topa' rowa. Bu compa', sebelum èbâghi èmènnya'è ghâllu. Spalding. Mandom. Kayak Spalding, ro. Oh. Abu, nèka mon èbâghi Sennèn, aghâr sè rebbhut. Jhâ' aghâr kabâli Sennèn. Bânnè maghi dhibi' makè asoratan, lo' amon-temmon. Sapa sè maghi-aghi? Bu'-embu'na ro kan bâdâ bu'-embu'an. Eh, can mangkèn ma' comblang, lambâ' bâdâ bu'-embu'an. Iyong bâli rojhâ, bro. Mangkat bu'-embu'an apa? Aku ibu embu'an. Nyapo ghulâ. Alhamdulillah, cara pacaran 2 taon. Ku dhâddhi bân pacar, jhâ' ngabin bu'-embu'an aja. Ayo. Ayo, ayo. Ku ta' bânnya' bu'-embu'an sè kènèng kabin, kan? Iyâ, kok. Karena selalu bersama lama-lama timbul perasaan cinta. Ca'na na'-kana' mangkèn, Ci. Napa? Cinlok. Cinta lokasi. Gara-gara apolong ngètthok, no. Wah, mon ta' apolong, pas deg-degan dinna. Hahaha. Sajân kabudi-kabudi molaè bâdâ HP, Bu. Pan bâdâ HP, sè rat-soratan samènggu sakalèyan mangkèn bisa bân arè. Tapè HP muncul pertama kali taon 2007, 2002. Nèka ghi' ghântheng lambâ'. Mon nelpon, naghi naè' ka bungkana accem. Arapa? Sinyal tadâ'. Kan ghi' kan? Adâ' sinyal lambâ'. Kapan abit sinyal molaè santa', power molaè bânnya', akhèr mon nelpon pahaobâ dâteng kol 12 malem. Yâ. Tersangka, ji. Gratisan. Terros kan samalem matambu sakalè itu panas kopèng, lo. Pahit setan. Headsetnya coba kecolok. Kok tèdung aja? Gak mau. Lho, kok cek ngedek, Lek? Gak apa-apa, biar ku dengar nafasmu. Kan dia. Kamu cek sebut dengar ya. Kapan tèdung salakè', sala angan, ngerok aja, iden. Dia minta merengis sing ngèdingngaghi. Iyâ, arè tersangka kabbhi. Nyapo'. Ghulâ. Saya anak baik-baik, jadi. Ghulâ enten, ghulâ. Anak baik-baik kok. Dâri kondisi sè nga' nèka, para rabu, coba. Dâri taon 90 sampè' samangkèn perubahan nèka ampon luar biasa, pas dâ' remma è zamanna bhuju' ngongong nèka, ngghi. Bhuju' ngongong. Pas enga' napa zaman-zaman lambâ'? Maka ghulâ nèka, ka zaman sè adâ'ân polè lambâ' ketika dân ghulâ ghi' kènè', nèka coma nyapo'. Lambâ' jâ, Cong. Orèng jâ bâdâ èpeddhâng ta' èdhi'. Nèka ghulâ ta' nyapo', coma ngèdhing carètana pon. Sè adâ'ân polè lambâ', ca'èpon orèng konè' èkoca' karamat. Manabi ca'èpon bhâsana kètab, karomah. Bi' Allah èberri'i kamoljâ'ân, sè kamoljâ'ân nèka ta' èbâghi dâ' ka orèng laèn, para rabu. Èpeddhâng ta' èdhi'. Bâdâ lambâ' nèka. Èpeddhâng ta' èdhi'. Terros, kaalengan daun salambâr bisa èlang. Kan bâdâ kan, ghi? Ghulâ mon sè kaalengan daun salambâr èlang, nè maghi ghulâ mangkèn ghi' bisa. Sapora, bânnè kèng sombong, pelan temmo enga'. Kor daun gheddhâng. Bilâ ta' parcajâ berarti ka ghulâ. Dhâddhi, makè la ghulâ kaalengan daun salambâr nèka ghi' bisa, mangkèn mon daun jatè nganyol, kaè. Yâ, mon daun gheddhâng ghulâ ghi' bisa. Yâ, mangkèn sanèka. Bhuju' nèka para rabu. Wah, bhuju' nèka, iyâ. Iyâ. Yâ, remmen, jârèya ngacara haul patang putu sè sabâ'. Tapè mon kèng acarana bhuju' bâk pendhânan. Mon la acara haul biyasa rowa. Pengajian umum dalam rangka 1000 hari Bapak Ahmad. Pas rèya pasang fotona bi'-dhibi'. Orèng sè entar pas ngoca', "Tè, kana' ghi' ngodâ sè matè," kowa. Nè'-binè' pas agrunggung. "Eh, mennè yâ mè' cè' ghântengnga." Apa, Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, apa yang membedakan antara kita dengan zaman-zaman terdahulu? Sampè' è zaman lambâ' nèka orèng istilana mandhi pangocap, mandhi. Mon adhâbu nèka, dhâbuna nèka mandhi. Napa-napa polè sampè' mènta du'a ka Allah, kèng mè' akadhâ nèka la mandhi. Apa-napa ma' bisa sè ka'dinto rèng lambâ'? Apa yang membedakan dengan orang-orang sekarang? Anapa bhuju' nèka lambâ' mè' andi' karomah? Anapa mon mangkèn ghulâ bân sampèyan mè' tadâ' sè andi' karomah? Hadirin, saya abidhâ'aghi nèka sèttong. Saya ingat salah satu pernyataan ulama sufi namanya Asy-Syaikh Ibrahim Ibn Adham. Asy-Syaikh Ibrahim Ibn Adham nèka toman èambâ' bi' orèng Kufah. Bi' orèng Basra. Ketika èambâ', orèng Basra nèka, pas adhâbu ka Syekh Ibrahim bin Adham, "Ya Syekh Ibrahim, qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, 'Ud'uni astajib lakum.' Ma baluna nad'u Allah wa la yustajabu lana." He Ibrahim bin Adham, Allah nèka ajhânjhi dâlem Al-Qur'an, Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Mènta'a kakè kabbhi ka engko'. "Astajib lakum." Bi' engko' bhâkal èberri'a kor mènta. Kor kakè mènta bi' engko' èberri'a. Allah ajhânjhi kor mènta, kor adu'a bhâkal èberri'a. "Ma baluna nad'u Allah wa la yustajabu lana." Anapa ghulâ samangkèn mènta ka Allah mè' ta' èberri'? Kan Allah la ajhânjhi bhâkal èberri'a. Anapa ghulâ nèka mangkèn mènta ka Allah mè' ta' èparèngè? Padahal ghulâ sè mènta nèka dhâghâ padâ bân Bang Toyib. Tiga kali puasa, tiga kali lebaran. Abang ta' pulang-pulang, sapucuk surat. Nah, apal kabbhi. Ghulâ sè mènta nèka bâlâmbâ', ghulâ bâlâmbâ' sè mènta soghi. Sala ta' soghi, sapè matè. Nèka nyamana sè è dâlem ta' atamba ghemmet, sè è lowar ta' maso', sè è dâlem tadâ'. Ghulâ bâlâmbâ' mènta ka Allah. Ma' lè andi' ana', sala ta' andi' ana', pagghun dân ghulâ. Lakè' abinè polè. Nèka dâ' remma mè' pas mènta sanèka. Yâ, pokokna jâwâbbhâ Asy-Syaikh Ibrahim Ibn Adham. "Qad matat qulubukum." Kakè jiyâ kala' mènta ka Allah ta' èberri', bânnè Allah sè lopot jhânjhi. Tapè atè sè èghibâ mènta ka Allah jiyâ kakè ngangghuy atè sè matè. Mon atè matè sè èghibâ mènta, maka sè èpènta kaulâ ajunan ka Allah nèka ta' kèra èparèngè bi' Allah para rabu. Dhâddhi, mangkèn kanto pas bâdâ sponsor kartu XL, jhârna' torna'na. Ngangghuy sampèyan kartu XL, pas ngoca', "Emma koca'na jhârna' mè' tadâ' sowarana, bânnè kartuna sè bhuto, HP-na matè." Mon HP-na sè matè, mangkèn bânnè kartu nèka ta' kèra bisa, bânnè. Dhâddhi, ca'èpon Syekh Ibrahim, dâ' remma sè èberri'â bi' Allah. Dhâddhi antarana bhuju' bân kaulâ bân sampèyan mangkèn, nèka sè bhidhâ coma sèttong, para rabu. Nèka nè, onder dilla budhu. Busina rosak kaulâ bân sampèyan. Napa sè dhâddhiyâghi rosak? Kemajuan zaman itu loh menggiring dan mendukung kita untuk semakin jauh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pantes Nabi Muhammad lambâ' toman adhâbu, "Khairul qurun qurni." Zaman terbaik-baik zaman itu zamanku. Tsumma ma yali, tsumma ma yali. Lalu zaman setelahnya, lalu zaman setelahnya. Dari hadis nèka nunju'aghi zaman nèka jân kabudhi, jân budhu, jân budhu, jân budhu, jân budhu. Hadirin, ta' osa bahas antarana bhuju' bân kaulâ bân sampèyan mangkèn. Dan kaulâ bân sampèyan ghi' kènè' sampè' samangkèn nèka jhâu, Ka', jhâu. Jhâu. Lambâ' kaulâ bân sampèyan dâteng dâri madrasah kassa'. Bi' rèng seppo èpakon noghuwi ajâm è tengnga talon, karna rèng seppo nèka namen kacang. Kaulâ bân sampèyan è tengnga talon sambi noghuwi ajâm lambâ' aghâbây ma'-roma'an. Kaju ètaccekkaghi pa-empa', ètabingè sampèr, è attas èataè ompai bân dâun gheddhâng. Lakè' binè' neng è dhâlem roma sambi noghuwi ajâm. Ca'na rèng ghâlis lambâ' èkoca' amaèn ma'-roma'an èko. Adâ' pa-apa. Mon mangkèn jhâ' amaèn ma'-roma'an. Tako' andi'na ana'a. Positif, kok. Lah, kondisi zaman mangkèn, Pak. Anèka mangkèn. Cè' mon teppa'na nèka, ya Allah. Anèka nè. Nèka ghi' pènter nèka. Quran bâdâ, hadis bâdâ, kèng ghâlânon. Bukka' Facebook, geser ka attas, makè pokang aghâlâjâ. Apa? Jhâ' cem-macem makè karton ollè nemmo ghun. Panè geser ka attas, aghâlâjâ. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ dhuli ètotop. Bâng-labângnga kamar, dhâddhi. Pamolè kadhâ' koca'an potè, Ka'. Panitia. Nyarè kisah bâdâ ini. Mon atè nèka bersè, para rabu. Rèng lambâ' nèka mandhi pangocap. Dân ghulâ sè ngacarèta. Dân ghulâ toman ècarètaè, Mbah, Ki Muzakki Bhuju' Tapolong nèka andi' tarètan binè' nyamana Nyai Asia. Nyai Asia nèka ca'èpon mon abhâjâng lo' ca' Arab, Ka'. Ca' Madhurâ. Mè' ca' Madhurâ, ta' onèng. Kaduwâna bhâjâng nèka ta' onèng. Jhâ' adâ' sè ngajhâr. Kèng onèng jhâ' bhâjâng wajib. Kabâca'anna. Bhunten ta' onèng. Kèng pagghun abhâjâng. Apa sè èbâca? Sè èbâca ta' ca' Madhurâ. Allahu Akbar, odi bi Allah, mati bi Allah, odi bi Allah, mati bi Allah, odi bi Allah, mati bi Allah, odi bi Allah. Allahu Akbar, odi bi Allah, mati bi Allah, odi. Sami Allah, odi bi Allah, mati bi Allah, odi bi Allah, mati bi Allah. Itu kamu nyanyi Roro Kidul sih, kamu. Ya, sè nèka abhâjâng sè nèka ghulâ carèta bi' Mbah pernah, Bu. Oro kèng sè nèka bhâjâng, odi bi Allah, mati bi Allah, odi bi Allah, mati bi Allah, odi bi Allah. Kèng Nyai Asia nèka para rabu, mon acopa nèka èbâddhâi kalonthongnga nyèyor, ca'èpon. Èbâddhâi, anapa? Mon copana ghâgghâr ka tana, pas èkèdhing ngèddhâ, kan lambâ' orèng rang-rangan sandalan, ta' rèng mangkèn. Pas èkèdhing ngèddhâ teppa' ka soko, bârâ soko nèka. Padahal bhâjângnga odi' bi Allah, mati bi Allah, mon mangkèn kèjhâ' bân bungkol takbir rèng bhâjâng. Usolli. Allah. Wala ghi' was-was pon. Usolli fardhu dhuhri. Niyat kaulâ bhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. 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 Waduh. Romasana bhâjângnga la cè' ghântengnga, padahal èco-koco sètan. Ghi' bi' sètan. Was-was nèka panyakèt nèng tambâ. Amolè dhi-jeddhing, èentarè bi' sètan nyamana Walhan. Orèng mon teppa'na Walhan nèka. Ella 10 mennit aodu lo' lem dhâddhi. Karo canteng èkoraghi ka jeddhing karo. Nawai. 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 Asyhadu du, du, du. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an adai. Èghântar ka pasa'an wudu. Bi' Walhan. Mangkana sampèyan, Bu, kol 3 malem atahajjud, maso' ghâlem jeddhing, pas macem bâdâ lembâ', dhuli tanya'aghi. Walhan, Walhan, ngako, ngako, Walhan bâdâ iyâ. Pola teppa' ka mattowana èghâdhuk bân canteng kènè' kabbi. Sia-sia nèka, ya Allah. Jhâ' bhâjângnga nga' nèka. Nèka mon ngangghuy hokom fikih, haram ta' sah nèka. Mon bâdâ hokom fikih sè ngèsa'aghi terro onènga kètab ghulâ. Tapè Allah kan ta' èator fikih, para rabu. Sè èator fikih nèka ghulâ bân sampèyan. Nèka jhâ' ta' onèng, ajhâr ta' tao. Coma taona bhâjâng wajib. Sekolaan tadâ', madrasah tadâ'. Coma tao jhâ' wajib abhâjâng. Apa sè èbâca? Ya udah, biarlah mati, biarlah. Makè la adzikir rèng lambâ'. Ta' mangkèn. Astagfirullah, astagfirullah. Ku ta' mangkèn mon lambâ'-lambâ' lo' mènèddhep. Ora la. Ora la. Tapè ombâr dâri atè sè bersè, para rabu. Dhâddhi bhidhâna ghulâ bân sampèyan bân bhuju'. Nèka napa bhidhâna? Sèttong. Bhuju' nèka andi' tabi'iyatus salimah, otabâ tabi'iyatus salamah, ca'èpon ahli fikih. Andi' tabi'at, andi' tabi'i sè salamet, tabi'atta salamet, atèna salamet. Bân nèka bi' Allah sè ènyata'aghi bhâkal salamet. Èpakowat dhâbuna Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Nanti akan tiba masanya di mana semua tidak ada arti. Jabatan mangkèn sè bhunga kalabân jabatanna. Ternyata saamponna matè jabatan nèka ta' paraddhu, para rabu. Status sosial sè mangkèn paraddhu ka masyarakat. Kapan matè adâ' èlang. Ghellânon. Kholil Yasin nèka la jhâjhâng ta' kèng bulân ghi' odi'. Bhâtanggi. Mangkèn ghulâ lèbât manjheng. Jhâ' rèngan nyangghu kèyaè. Polana ghântheng. Ghulâ nèka èkabâlâ man-kaman. Ghulâ nèka bânnè ana'na kèyaè, bân ghulâ nèka ta' onèng èlmo. Mè' èonjhâng, ta' kèra sèttong, polana ampo nyanyi India, kan. Yang mangkèn ghulâ insaf. Saya sekarang anak baik-baik. Ta' rèng mangkèn. Bu, dâ' iyâ manjheng bâdâ sè mabungko, ca'na ghulâ, "Ya Allah, nyangghu ana'na sapa?" Ko' ca'na ghulâ ana'na rèng tan. Èngghi polana ghi' odi' para rabu, matè. Malaèkat ta' kèra pas no'-nyono' pas dhi' ka kobhurân. Ta' langkong, Kè Kholil. Ghulâ pas jâwâb, "Iyâ, jhâ' rèng ghulâ ustad." Malaèkat pas nyebbhit, "Jhâ' rèng ghulâ malaèkat, ta' èko." Ta' bisa, ka' ta' osa bahas ka lem kobhur para rabu. È kanto la parajâi dhâddhi kèyaè. Coba entar ka Mekkah, entar towaf. Mon ta' èdâ' bi' rèng celleng, sokona jhâ' nyamana Kholil Yasin. Apa ya kanto? Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Al-Fadil, Al-Alim, Al-Menna, Al-Kohol, Al-Sair. Kan dâ' iyâ mon èpanggil ghulâ. Adhu, hajji arè' bhâreng, entara awukuf ka Arafah. Sè laèn awukuf è padang Arafah, ghulâ wukuf padang pasir bi' dhiyâ. Bi' Kè Karor Bhângkalan ghulâ. KHM Kholil Yasin. Bânnè Kiai Haji Muhammad. Kiai Haji Burung, ya. Kiai Haji Mundur. Kiai Haji Mundur, KHM. Kiai Haji Mundur. Itu pun tendangan penalti, ngantok ke Jeddah. Apa jadi gelem, pentong kok ceramah kan. Jadi, ghulâ mèkkèr, manossa nè karo kèng ghi' è dhunnya mangkana, "Wa mal hayatud dunya illa lahwun wa la'ib." Kaodi'ân dhunnya nèka nèpo para rabu. Kal-ngakalè, ghulâ bân ajunan è dhunnya nè. Kal-ngakalè. Jabatanna tèngghi, satu kali tanda tangan 50 juta. Ini menteri, satu kali tanda tangan 50 juta. Mon matè, napa-napa polè tanda tangan. Makè èbâghi bennang tanang orèng kandhung. Maka nanti akan tiba masanya, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Akan tiba waktu dan masa di mana semua manusia ta' èbahas tong-sèttongnga, sèra sè atèna salamet para rabu, sèra sè atèna nèka loros dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka bhâkal bhâjjhrâ. Nè, salah satunya, bhuju' ngongong. Sè mangkèn èholi bi' kaulâ ajunan, mè' molja. Bhuju' nèka bânnè ngangghuy proposal. Ma' dhâddhi bhuju'. Bânnè ngangghuy pèlèyan, nèka, ta' ngangghuy pèlèyan. Kaulâ bân sampèyan makè messèna ta' kèra. La coba sampèyan, sènga' kan engko' mon matè sènga' dhâddhi bhuju', lho. Sènga', lho. Sènga'. Sènga'. Mon sampè' ta' èdhâddhi bhuju', sènga'. Sènga'. Nah, nyamana bhuju' apa, mon? Nyamana bhuju' maksa, jiyâ. Bâ mon lebbâ' kan enten bhuju', kan? Sampè' ghi' buru kaulâ tanya, bâdâ na' potona, ta' onèng. Artèna lambâ' nèka. Tapè karna nèka fardhu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idza ahabballahu 'abdan fa akhbarallahu biha lil 'ibad." Mon Allah kadhung lebur dâ' ka sèttong orèng, artèna orèng sè laèn èthokthok bi' Allah ma' lè-lebur ka orèng sè èkaleburi Allah. Ta' nyapo, ta' kennal, ma' bisa entar kabbhi sampèyan. Jhâ' dengan tuan rumana mangkèn è dâlem tana, torè. Kan dhika tuan rumana. Sampèyan bisa hadir kabbhi, èpakon sombhângan nyombhâng sampèyan. Jhâ' ghulâ bân sampèyan molotan, amolotan, ngonjhâng dhibi', orèngnga ghi' bâdâ. Tatangghâ sè entar ana'na kabbhi. Apa tangghâ, Ka'? Nabi pas amolotan lo' patè soghi. Ghellâ' nun pas ngoca' tatangghâna. Kakè coma sè konjhângan. Kakè, Pak, engko' kennyang. Mon sè amolotan teppa' ka sè malarat. Coba sè amolotan teppa' ka sè soghi. Abbhu, onjhângan kol 2, kol 1 la asèdhâ. Jhâ' kol 12 bi' binèna, "Kon Ka' Tuan." Apa, Lè'? Ini sama ta'an. Mata'an. Lakèna dâteng ka onjhângan ngèbâ bak arebbhu' bân ana'na binè. Dâ' enna' congko' bânnè kèng ngakan dâteng terro tawa essèna, paè bintang. Kalagghuna entar ka pasar Galis, dhâddhi sapasar sè èkarassa, "Lè', kon Ka' Tuan rajâ'ân taon lambâ' molod kennèng." Arapa, Bu', haram satèya adâ' nya' lettek kaè. Ca' ghellâ' kakè sè koca', Bu'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan abâdâ'aghi acara dhibi', orèng aghi' odi' ngonjhâng dhibi', sè pèntar ana'. Nèka para rabu, orèng tadâ', sampèyan ta' kennal, ma' bisa entar kabbhi mon bânnè kèng entar dâri lèghâna atè, ma' bisa. Atèna salamet nèka para rabu. Atèna loros ka Allah. Mangkana paraddhu ka Allah. Lerres dhâbuna Ibrahim ibn Adham, "Qad matat qulubukum." Kakè jâ kala' mon mènta ka Allah kala' ta' mandhi. Sèttong, atèna kakè matè. Kaulâ bân ajunan mangkèn sè kodhu beccè' nèka nè para rabu. Nèka nè. Ya Allah, jhâ' sè èpèkkèr mangkèn nèka sèyang malem, jhâ' karo kèng pèssè kaulâ bân sampèyan. Bhender? Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây sarat ibâdâ paghiyat ngèrèng, tapè marghâ sarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi' neng è dhunnya torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Kaulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya. Matèya ta' matèya? Bu', matèya ta' matèya? Matèya, jhâ' la tè matè. Engko' ca'na matèya lagi. Kaulâ enjâ' mè' matèya dâ' enna' jhâ' jhâuna. Dhâddhi kaulâ bân ajunan. "Illa man atallaha biqalbin salim." Torè, ghân dhi'-dhiddhi' para rabu torè latèyan. Kalabân masemma' ka orèng sè atèna bersè. Sèra, bhuju' ngongngong. Kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah, atawassul kalabân bhuju' sè atèna bersè, kaulâ bân ajunan atè mandhâr èpabersèya jhughân. Mangkèn nèka atèna andi' panyakèt kabbhi, Ka'. Andi' panyakèt kabbhi. Ketika bi' Allah èberri' kasoghiyân, angghâ' panyakèt nèka. Sombong. Ketika bi' Allah èpamalarat, hasud, iri ka tatangghâ sè soghi. Nèka panyakèt atè nèka. Mangkana bhuju' nèka lambâ' tor kadhâng ta' endâ' along-polong bân orèng, para rabu. Mangkana bhuju' nèka khumul. Napa khumul nèka? Neng-enneng bi'-dhibi'ân, ta' endâ' terkenal, zuhud, lepas dari dhunnya. Wara', ta' endâ' ka bhârâng sè ta' èkayakini kahalalna. Wah, neng-enneng ro' nong ghunong, atapa. Coba mon lambâ' nèka, ghu ta' tèngghu bhuju' ghâgghâr, tèngghu bhuju' ta' masaos. Ghu ta' bhuju' nèka punya petilasan, tempat patapaan, tempat ibadah sè bi'-dhibi'ân khusus nyèmpang dâri manossa. Apa-napa? Mon apolong bân manossa nèka ghâmpang aghuliyat, kèrè. Mangkana mangkèn kaulâ bân ajunan, untuk ta' aghuli, ya malarat jhâ' rèng apolong bân orèng, kecuali neng bi'-dhibi'ân tengnga tasè', ta' kèra aghuli jhâ' matè. Kèng kaulâ bân ajunan nèka lho, artèna sanèka. Jhâ' sakènga kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' kalambhi, bânnè pas ta' ollè kotor, jhâ' rèng èangghuy pas ta' kotor, kèng panolè kombhâ, para rabu. Jelas? Jelas? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah. Samoghâ kaulâ kalabân areng-sareng salabân ajunan mangkèn. Kaulâ kalabân ajunan mangkèn abhâreng ka'dinto para rabu. Masemma' dâ' ka orèng, sè orèng ka'dinto atèna bersè. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karomati bhuju' ngongngong an taj'alana minat tahirin. Amin. Samoghâ kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhiyâghi orèng sè soccè. Amin. Soccè zahir, soccè batin. Soccè atè, soccè bhâdhân para rabu. Amin. Allahumma. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Innal quluba tasda'u." Atè nèka tor kadhâng kaulâ bân ajunan bisa karat, atè nèka bisa budhu. Sahabat mator, "Napa sè dhâddhiyâghi?" Sè nomer sèttong, hubbud dunya, terlalu lebur ka dhunnya. Wa karahiyatul maut, kaulâ bân ajunan tako' dâ' ka matè para rabu. Tapè sapora, kaulâ madhâpa' sanèka nè makè la sè ngoca' nè padâ lebur kèya ka dhunnya padâ, Kak. Cuman kan karena makè kaulâ pan lebur dhunnya pas ta' madhâpa', kan kodhu madhâpa'. Mè' pola dâri sè hadir nèka bi' Allah bâdâ sè bisa latihan, latihan, latihan. Artèna, bânnè ta' kotor atè nèka. Kèng kaulâ bân ajunan atè nèka bisa èbersè'è sabbhân arè para rabu. Amin. Kan nèka sè dhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan. Lebbi mangkèn kaulâ bân ajunan melihat media. Jhâ' mangkèn nèka, sèttonga abâ' jhubâ'âghi habaib, sèttonga abâ' jhubâ'âghi ulama. Nèka makotor ka atè. Aslina kaulâ bân ajunan ta' osa abahas masalah Habib nèka aslina apa palsu. Ta' osa abahas nèka, pon. Kaulâ bân ajunan abâ' jhubâ'âghi orèng laèn nèka saos. Meskipun nèka orèng biyasa, nèka kan ta' ollè kaulâ bân sampèyan abâ' jhubâ'âghi. Masalah kèng urusan nèka asli, palsu, ta' asli, tèghâl jhâ' bânnè kèng èbelli, abâ' kaulâ bân ajunan. Nèka urusan kassa, pas palsu asli kaulâ bân sampèyan ta' ro-noro. Kèng kaulâ bân ajunan atè ketika bâji' ka sèttong orèng para rabu. Nèka ampon panyakèt ka atè kaulâ bân ajunan. Nèka sè bahaya mangkèn. Karna mangkèn nèka arasanan ta' kodhu lèsan, ngangghuy ghârighi' nèka arasan kaulâ bân sampèyan mangkèn. Bhender. Jhâ' lèsan mana? Jhâ' mangkèn makè adu'a lèbât HP. Nèka bâ status, "Ya Allah, aku sudah tidak kuat. Kenapa selalu bertubi-tubi?" Jhâ' adu'a lèbât status. Masa' malaèkat andi' lako sè mokka' WA-na kakè, jhâ'? Mon pas bi' malaèkat èjâwâb lèbât Facebook, dâ' remma. Emang gua pikirin. Sorry, ye. Sehingga mangkèn nèka para rabu, sè abahasa matè nèka malarat, dân kaulâ ghi' nyapo' emba dân kaulâ, emba binè' dân kaulâ lambâ' nèka noro' thariqah. Taon 95 emba dân kaulâ seppo pon noro' thariqah apolong bâdâ seppona kassa. Emba dân kaulâ kè mon apolong bâdâ seppona bâdâ towana, sè èkakandhâ nèka ampo akandhâ akhèrat sanèka. Ampo akandhâ mahsyar, akandhâ dâlem kobhur dâ' remma ya ghu'-lagghu' kapan matè dâlem kobhur dâ' adâ'. Sè èkakandhâ nèka kobhurân, mangkèn kaulâ bân ajunan mon apolong. Sè èkakandhâ nèka mon bânnè sepeda motor, mobil. Mon bânnè mobil, roma. Mon bânnè roma, pèssè. Mon bânnè pèssè, jabatan. Tamaso' sè neggu' mik nèka padâ sè nèka ghi. Mangkana atè nèka ghâli, atè nèka karat para rabu. Apa-napa? Terlalu akattèng dâ' ka dhunnya kaulâ bân ajunan. Mangkana Asy-Syaikh Hasanin Nawawi Sidogiri. Syekh Hasanin Nawawi. Sakèng dâri bersèna atè. Jhâ' pan bâdâ tamoy pas adhâbu, "Dârâ, du'aaghi kaulâ dârâ dhuliyâ matè." Terrong ka Pangèran. Terro atemmo, dhuli entar. Èro du'aaghi dârâ dhuli matè. Coba ngeddhim, ya. Bân bâdâ tamoy, "Du'aaghi, Ka', ko' dârâ dhuli matè." Duwâ arè bhâi cekkel bi' tatangghâna. Ma' bisa aghârsèdhâ Asy-Syaikh Hasanin Nawawi Sidogiri. Dhunnya nèka ampon leppas dâri atèna. Ta' kasokan ka dhunnya, Asy-Syaikh Hasanin Nawawi, Mas Hasanin. Jhâ' rèngan labâng, kassa' è bâbâna labâng, kassa' kan bâdâ lobâng, labâng nèka lo' ngarsèk ka keramik, ghi' bâdâ lobâng. Nèka bi' Syekh Hasanin Nawawi Sidogiri nèka ètambul para rabu. Sampè' labâng nèka ka keramik kassa' ngarsot, adâ' lobângnga sakalè. Èparèksanè bi' para masyayikh sè laèn. Anapa è bâbâna labâng padâ cè' ètambul adâ' lobângnga sakalè? Èjâwâb sareng Mas Hasanin Nawawi. Apa engko' mon tempona kalowar, tamoy sè ka roma, roma kè tadâ' orèng, amplop. Èsoso'aghi è bâbâna labâng. Mangkana bi' ko' tutup lè ta' mantongan, ya, ko'. Abu jhâ' teppa' ka Kholil Yasin kan masang kotak è dâlem labâng, taruh di dalam sini deh. Apa? Nèka obâng halal, Ka'. Mon kaulâ bân sampèyan mangkèn, mè' abhâsa sè halal. Jhâ' makè sè haram, bâh, ngoca' mon ècoppo'. Mon kangko' kana' pèssè haram la haram, sè pentèng ta' rebbhâ è tana. Ajâ' bhender ca'na laguna Rhoma Irama. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, Cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pohon pisang orang. Jangan ditebang. Aduh, sajhâm la. Ghulâ. Jhâ' ghulâ nganḍi, yâ. Apa cè' kan nomer 2, oh. Cè' kan nomer sèttong, nyamana nomer 2, yâ dhiddhi' bhâi sè penting. Pon, paham, paham sè èpadâpa' dân ghulâ ghi. Dhâddhi, anapa ghulâ bân ajunan mè' parlo mellè bhuju' nèka para rabu? Ca'èpon bhuju' nèka la salamet, ca'èpon bhuju' nèka la sowarghâ, mè' ghi' iyâ ollè. Sèttong. Bânnè bhuju' sè parlo mangkèn, ghulâ bân ajunan sè parlo. Kalabân ma'-masemma' ka orèng sè atèna bersè. Samoghâ ghulâ bân ajunan pas atèna ro' bersè sakalè. Karna ca'èpon ulama, "Alaika bi arbabis sudur, faman ghada mudhafan bi arbabis suduri musaddara." Ghulâ bân ajunan, mon apolong bân orèng bhâghus, noro' bhâghus. Apolong bân orèng sè atèna bersè, noro' bersè atè. Apolong bân orèng lebur dhunnya, noro' lebur ka dhunnya ghulâ bân ajunan. Apolong bân orèng meller, noro' meller sakalè ghulâ bân ajunan. Mangkana ghulâ bân ajunan, entar ka Allah, yâ, torè ta' lèbât bhuju' ta' napa. Kèng mon entar ka Allah dhibi' tako' ta' dâpa', bi' ulama èdhâbuwâghi, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Yâ, torè entar dhibi' ka Allah. Kèng mon ta' bisa entar dhibi' ka Allah, entar ka orèng. Sè orèng nèka ampon dâpa' ka Ghustè Allah. Orèng sè ampon dâpa' nèka bhâkal ngater ghulâ bân ajunan dâpa' jhughân ka Allah. Dhâddhi ghulâ bân ajunan entar ka bhuju', bânnè nyembhâ ka bhuju', bhunten. Sè èkabâlâ orèng syirik, nyembhâ ka bhuju'. Sapa sè nyembhâ ka bhuju'? Jhâ' ghulâ bân ajunan kèng entar ka orèng-orèng soleh. Kalabân min atharis sholihin, kalabân lampat-lampat orèng soleh ghulâ bân ajunan tabarruk para rabu, mènta barokah ka Allah. Kalabân masemma' ka orèng sè ampon dâpa' ka Allah, ghulâ bân ajunan nyo'on mandhâr padâ èpadâpa' ka Allah. Kan lakar bâdâ dhâbu, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Mon ta' bisa entar dhibi' ka Allah, èro pasemma' ka orèng sè la dâpa', karna orèng sè dâpa' ka Allah bhâkal ngater ghulâ bân ajunan bhâkal dâpa' jhughân ka Allah. Kalabân masemma' ka orèng sè bersè atè, mandhâr ghulâ bân ajunan atè noro' bersè, kalabân semma' ka orèng soleh ghulâ bân ajunan bi' Allah èberri' barokah pas noro' bhâghus jhughân, hadirin. Ca'èpon ghellâ' bânnè ta' kotor sakalè, kèng bisa èpabeccè', bisa èpabeccè', bisa èpabeccè', bisa èpabhâghus. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Sadhâjâ sè hadir, èdu'aaghina, mandhâr padâ bersè atè kabbhi. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr padâ dhâddhi bhuju' kabbhi. Baca amin, Ka'. Dhâddhi bhuju' kabbhi, sapa sè arabât bhuriyâ? Bhuju' sè bâdâ bâtorè rabât. Mangkèn nèka ta' bisa dhâddhi bhuju'. Apa-napa? Atè kotor, kondisi zaman ampon mangkèn nèka mengarah kepada hal-hal yang tidak baik. Mon lambâ' ghâmpang dhâddhi bhuju' nèka. Mondhuk, matè è pondhuk, jhu' santrè. Molè dâri pondhuk ghi' ta' kaluwarga, matè, jhu' lancèng. Bi' kèyaè soro nobi calathong, matè, jhu' calathong. Bâbâto ampar kan jhu' calathong, jhu', Bu. Ghi' èkonang nèka nokangè, kèng jujur matè, jhu' tokang. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' sakèng odi' lambâ' maghi ghulâ dhâddhi bhuju'. Jhu' kènè'. Coba, hahaha. Arapa? Bânnè masalah kènè' rajâna apa canggulina, Bu? Bâh, maksodda tèngka ghulina ka tatangghâ. Udah kènè' kakè bareng, Bu. Apa cang tèngka ghulina ka tatangghâ? Saènggi, Ka'? Makènè' kènè' mon ghulina teppa'. Maksodda tèngka. La molja bhâi kok. Tèngka ghulina, maksodda lakona ka orèng cocok. Sini gak? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, dân ghulâ ngaghungè program abângon masjid è tempat sè tadâ' masjiddhâ. Dhâddhi ada beberapa tempat para rabu, dhisa tatangghâ, bânnè dhisa dân ghulâ, dhisa tatangghâ nèka bâdâ tempat adâ' masjid sekitar 3 kilo. Adâ' masjid sakalè. Dhâddhi orèng abhâjâng Jum'at, jhâu, towa adâ' ta' tèghâ. Dân ghulâ rencana abângona masjid. Mon ghellâ' nèka ghi' tadâ' mal-amal, ghulâ majhâlâna kardus, mè' pola bâdâ kasokan nyombhâng ka program nèka. Ghellâ' adâ' masjid kardus, ghellâ', bhunten. Ghi, majhâlâna kardus. Nèka bânnè untuk dân ghulâ. Bânnè masjid è compo', bânnè dhisa dân ghulâ. Kèng dân ghulâ abângonnaghi masjid, tempat sè tadâ' masjid. Tana lastarè ngobângèpon bahan, lastarè madâteng. Cuman karena pembangunan masjid nèka tantona bânnya', mè' pola kasokan nyombhâng. 2.000 saos. Mon pèssèna 5.000-an, sosok 3.000 mano. Nyo'on, mè' pola kasokan. Buk-embuk, kala' tessa. Èketna errep, 2.000-na panganyol. Apa dâggi' ghellâ' ro sè masalah. Sampèyan sè kasokan nyombhâng kaniyat ghâbây sodaqoh rèng seppona ajunan sè ampon wafat, sehingga ketika masjid nèka dâggi' dhâddhi, ghânjhârânna aghili ka ajunan ta' ghâ'-pegghâ'. Amin. Sallallahu ala